Geutanyoe taudeb lam donya nyoe persis ureuëng keureuja kontraktor. Kita kontrak dengan Allah. Kontrak udeb tanyoe dalam dunia nyoe. Persis kontraktor nyang na dalam nanggroe, awaknyan kontrak pekerjaan dengan pemerintah. Contoh, bunoe na lôn deungoe geupeugah lé Abu Khaidir. Hai teungoh duek-duek na bak binéh nyan, kan bak lôn geutanyoe, geuteumanyong geupeugah haba sabé keudroe-droe geuh. Lheuh pat tutoe nyan hom, kiban ka tutoe nyan jeuet lewat ureuëng, tutoe peue? Lôn tanyong lôn peue tutoe dan teungoh malam dah. Nah tutoe nyan bak sagoe nyan biasa boh, tapeugét tutoe beton, tapi hi tutoe ayôn meunyap-nyap. Nyan, ho kontraktor? Nyan keuh nyan. Nyoe keuh nyoe baru peugah. Tanyoe kontrak dengan Allah. Lagée kontraktor dikontrak buet bak pemerintah, nyan péng ka lheueh diamprah lé pemerintah. Jauh-jauh sebelum pekerjaan itu dimulai, mereka telah membahas. DPR ka lheueh peugah, nyoe jalan jih payah tapeugét, nyoe tutoe jih payah tapeugét, permintaan masyarakat lam sagoe lôn nyan payah peugét. Nyoe peureulée péng untuk tutoe nyan 7 miliar, peureulée péng keu tutoe nyan 15 miliar. Péng 15 miliar nyan kan di, dengan segala pertimbangan dan lain sebagainya, karena le that yang dibutuhkan untuk peugét, tetapi karena nyoe mesti diprioritaskan ka keu peugét saboh. Oh, watée ka lheueh kontrak, watée ka lheueh na dalam pembahasan, akhirnya ditenderkan. Soe kontraktor yang sanggup mengerjakan, siapa yang terpilih, maka ureuëng nyan geukeureuja. Hai mak, hai bang, droeneuh juga lam kawan nyoe na roh kontraktor. Nyan oh watée ka lheueh neuk keureuja, watée ka mulai keureuja, nyan jak survei lapangan ilée. Survei lapangan pakiban, kiban spek jih, kiban pulan, kiban pulen, dudoe peugah, nyoe bék gagal neukeureuja, nyoe péng-péng pemerintah. Nyoe lagée nyoe butho neuboh, nyoe meunoe, nyoe meunoe, nyoe meunoe, nyoe meunoe, meunyoe teukeudi hana beureh bak neukeureuja, bék neupeusalah kamoe singoh. Nyang rugoe kon droeneuh, pemerintah han teurimong rugoe. Nyang rugoe kon kamoe, tapi nyoe kamoe nyoe meupeuingat, ka lheueh peugah. Ka beureh. Kheun kontraktor ka beureh, teken teukontrak. Watée ka mulai teken kontrak, nyan lé kontraktor hanjeuet peugah langsong. Ada arah pekerjaan. Na rumus. Artinya na teknik. Na tim teknik lapangan. Na tim PHU, na tim survei lapangan, na tim survei pekerjaan. Na ureuëng kontrol sabe-sabe. Itanyoe hai mak, hai bang lagée nyoe udeb teuh. Kita kontrak dengan Allah. Allah Taala watée geupeulahé tanyoe lam donya neupeugah lé Allah, "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a." Hai manusia, gata kontrak ngon lôn. Lôn peuteubiet gata u dunia, gata meunang kontrak. Artinya, saya memilih kepadamu, kheun Allah. Aku memilih kamu untuk lahir ke dunia, itu rahmatku. Banyak teman-temanmu, banyak manusia yang lain yang ingin datang ke dunia, tetapi mereka tidak dihadirkan. Keputusan Allah Taala, na nyang meuninggai dalam kandungan, na nyang memang hana jadeh neujadikan lé Allah Taala. Geutanyoe nyang ka trok keunoe, nyoe geutanyoe ureuëng geupiléh lé Allah. Kita adalah pemenang-pemenang yang telah hadir ke sini. Kon sidroe ureuëng lakée jak lam donya nyoe. Aneuk miet dalam kandungan ma, iden-den imeulakée bak Allah. Ya Allah, neupeulahé lôn inoe aju macam-macam lôn ilakée lé awaknyan. Ka neupeugah lé Allah Taala ka preh ilée. Tapi nyang gét ka tinggai inoe mantong, sabab meunyoe ka trok keudeh nyan hék that. Meunyoe ka duek inoe ka pajoh darah, sidroe ka sagai aman, tapi meunyoe trok keudeh gét that jai asai pungo di ikab keuh. Han ya Allah, hai kab. Peue keu ilée kah keudeh? Keuneuk nyang ibadat. Meunyoe nyan bék ka peugah ka iem keudeh. Pakon ku iem ya Allah, awai peugah lé ma, tapi hana diibadat. Ma kah nyan si peugah bak lôn. Yah kah meunan si peugah bak lôn. Meunyoe ma meunan geupeugah lé Allah Taala biak nyoe hana patéh neubuka kitab. Neubuka kitab-kitab Majlisus Saniyah nyan inan bak hadis semiskal zarrah kita diciptakan dari tetesan mani dan lain sebagainya. Bak khatimah Imam Al-Ghazali neupeugét cerita nyoe biu kisah nyoe. Dengan dalil, "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a." Ka lahé tanyoe donya karena meunang kontrak. Nyan siuroe dua uroe teungku hana itanyong, lagée keureuja-keureuja lagée nyoe sit. Ha, ipeutreun buet buleuen 6. Nyang buleuen 7 gohlom keureuja, mantong dalam rilek. Nyan itanyong lé dinas, "Hai hana ka keureuja gohlom?" Teungoh dalam persiapan, bék gabu, droeneuh preh le. Itanyoe sithon dua thon lahé lam donya nyoe mantong tajak-jak angku. Mantong taéh lam ayôn. "Wa ja'ala lakum sam'a wal absara wal afidah." Allah Taala geupeumodal geutanyoe. Na geubi pangkai. Lagée kontraktor ibi pangkai lé pemerintah, meunan keu perbandingan ala kadar. Geubri mata, geubri punyueng, geubri até. Keupeue gata nyan? Ngat jeuet geutanyoe ureuëng nyang sadar kita ini manusia yang pernah dipeumodal lé Allah. Pakon takhianat? Pakon uroe nyoe tanyoe hana taibadat, tapeubuet maksiat uroe-uroe malam? Nikmat Allah Taala tacok, tatinggai dalam donya nyoe milék-milék Allah. Hana treb lé, lé geutanyoe juga akan geupuwoe dalam alam barzakh. Mantong donya nyoe cit. Cuman berbeda alam. Meunyoe nyoe geukheun alam dunia, meunyoe lam kubu geukheun alam barzakh. Sigohlom nyoe lé geutanyoe tatamong dalam alam rahim. Dan sigohlom tanyoe trok dalam alam rahim, kita berada di alam arwah. Artinya alam tanpa wujud yang secara nyata lagée nyoe. Neupeugah lé Allah Taala, "Hai, kah kontrak beuh." Nyan teken nan teupat tateken mak. Bang nan teupat tateken nyan. Ideh lam rahim mak teuh. Padum thon umu? 60. 60 thon teuh. Apa pekerjaanmu? Pulan. Kiban pulen? Pulen. Kiban pulan? Pulen. Ka beureh. Nyoe tanyoe, nyoe masa teungoh keureuja, bék lalée. Bék lagée tapeugah bunoe, geutanyoe vonis keumatian. Allah Taala na geujok tim survei, tim pengawal. Artinya na panitia lapangan, nan teusoe panitia lapangan. Tim pemerhati pekerjaan, tim survei lapangan teungoh takeureuja. Itanyoe na malaikat Ratib Atid dua droe. Nyan malaikat nyan siap geucatat. Putra geucatat, putra tapeugah, putra tapeubuet, putra ho tajak, pat taduek geutuléh. Awak nyan, awak nyang bak tutoe, nyang bak tutoe, bak tutoe beutôi nyang hi tutoe ayôn nyang na. Ka na ureuëng droe nang. Kali trok moto plat mirah ka idong nyan ka ituléh. Ipakée, ipoto lé, beudah yak woe lom. Na neu kah? Nyan ka Ratib Atid ah. Awak tuléh. Kontraktor hai dang-dang inan. Nyang na inan awak keureuja, tanyong bos keuh, "Oh, geupeugah that treuk keureuja." Jak peue dah kabar woe kujak keunoe. Nyang keu nyoe kan kaum Medan ka mita bahan. Ah, mita ju alasan hana peue-peue. Nyoe di awak tim nyoe iwoe, ipuwoe keudeh u kantô. Akhirnya nan teusoe trok, trok tim PHO. Nyoe tim PHO nyoe terakhir. Sigohlom trok tim PHO ka lheueh dipeuingat. Nyoe meunyoe hana lheueh pekerjaan, nyoe berarti takoh kontrak. Watée takoh kontrak, droeneuh akan rugoe. Droeneuh berurusan dengan uang negara. Péng nyang ka lheueh ijok, droeneuh payah neupulang. Droeneuh han dibayeue, pekerjaan droeneuh han ibayeue, péng nyang ka neucok payah neupulang, salah-salah droeneuh payah lub dalam penjara. Nyang ka lheueh dipeuingat lé ureuëng peuingat. Kenapa? Mereka tugas. Tapi ramé nyang abaikan. Pat ka jeuet, ka eun treuk. Baru-baru ka peukamat pulpen ka kaya peurunoe lôn kah. Nyan tutui gampông kah lôn sipeugah jaroe lheueh uroe nyan. Malah na ikheun meunan. Ka keuh lagée nyan. Nyoe tanyoe, watée ka abéh jatah wét-wét ka abéh takeureuja, kontrak tanyoe nan deubeuek. Tanyoe kontrak seumayang lima watée. Kontrak ngon Allah Taala boh jakeuet. Kontrak ngon Allah Taala puasa. Kontrak ngon Allah Taala jak haji. Kontrak ngon Allah Taala udeb antara geutanyoe manusia. Panyang that teungku judul nyan, nyan peue syariat. Aturan Allah. Han tatu'oh meunyoe hana tajak beuet. Nyang keujeuet meunyoe ureuëng hana jak beuet, hana cerita untuk tapeugah nyoe, teutap han muphom. Andai kata muphom, meunyoe biah hana gét jeuet geupeukon-peukon. Tiba-tiba trok Malik Maut. Malik Maut nyan tim PHO. Begitu ijak nyan hana iteumayang lé jih. Begitu trok tanggai 15 Desember, karena nyan masa terakhir pekerjaan, teukeudi meunyoe na idendam, BO meunyoe rayeuk buet, ék tanggai 20, tiga that ék tanggai 25 Desember. Hai alasan ujeuen geulanteue na ita awak keureuja na meudeh droe. Mangkong kai patéh, meuseue. Tanggai 25 lheueh hana lheueh, khong ujeuen geulanteue jih hana peulai teupeu. Pernah itarik polis lé. Hana lheueh. Nyan watée hana lheueh peue keujadian bak soe taneuk protes? Taneuk protes tim PHO nyoe. Teungoh tajak-jak lam donya nyoe geudang Malik Maut ikeue pak geupeuleumah surat kabeh. Mang pakiban? Ya Allah. Hana jeulaih ka tinggai nyoe. Habéh rugoe dop, habéh rugoe gob deungon kah. Habéh reuh-reuh ureuëng lam krueng tu. Macam-macam. Jalan kuyue peugah, jalan hana bereh, meunan-meunan lagée peugah, hana kubi lé buet keu kah. Geujak Malik Maut geupeuduek vonis. Sejauh mana pun engkau lari daripada kematian, engkau akan didapati oleh kematian. Perlombaan yang paling menyakitkan dalam dunia ini adalah perlombaan yang dinamakan perlombaan mengejar dunia semata-mata. Kenapa menyakitkan? Karena piala nomor satunya adalah kematian. Tapi jrok donya uroe malam, piala leubeh that, batée jeurat tuan. Nyan hék tetapi jrok. Meunyo ka trok watée, lam pesawat geucok, hana geupreh treun. Ideh ju, meunyo bak teungoh laôt, bak teungoh laôt ju. Hana woe lé. Inilah tim PHU yang sangat akurat. Ka lheueh geu-PHU lé Malik Maut, ka geupuwoe. Neupike ka abéh? Gohlom. Nyan meunyo ka geudrop, meunyo ka idrop lé awak tim PHU, ka itreun peulisi jak peugah nyan hana béreh, iseutôt ureuëng keurija sampoe rumpok. Nan teuhôi mé, u kantô. Peue? Untuk isidang. Bak soe ijok? Bak KPK. Neupike tanyoe hana KPK teuh. Mungkar Nangkir neupike putra buet. Mungkar Nangkir nyan KPK Allah Taala. Trok bak sineuk aneuëk bajée tabloe lam donya, trok bak sineuk padé tacép lam blang gob hana talakée idin, geuteumayang lé Mungkar Nangkir. Geuteupuek, geuseupôt, hana tateumé peugah. Nauzubillah. Berat, bahaya. Kon keu lucu nyoe lôn peugah. Sekedar perbandingan. Ka, óh watée ka lheueh trok tim nyang memang geuteumayang lam kubu, selesai tak selesai. Meunyo memang bermasalah, maka engkau akan dipenjarakan. Sesuai dengan aturan, dueklah tanyoe dalam alam barzakh. Putra tapreh, tapreh keputusan Mahkamah Agung. Teuh mahkamah Abu, Mahkamah Agung. Mahkamah Agung adalah Maliki Yaumiddin yang tabaca-baca lam seumayang bak surat Al-Fatihah. Allah lah mahkamah yang sebenarnya. Nyan idéh deungon geuvonis lé Allah. Neubaca bermacam permasalahan, neubaca lé Allah Taala geuyue baca bak droe geutanyoe. Maka óh watée nyan baru na saboh keputusan. Kalau syurga, ya syurga. Kalau neraka, ya neraka. إن الله وملائكته يصلون